Regreso del Hijo. This poem is called The Return of the Son. Pero no habla del regreso del Hijo pródigo. Not of the prodigal son. Habla del regreso del Hijo de Dios a la diestra del Padre. The son of the Father, the one that's sitting at the head right hand of God. Después que vino aquí a esta tierra. After he came to this earth. Murió por ti, por mí, por toda la humanidad. He died for you and me and the whole humanity. Venció el pecado, la muerte, sin, Satanás, death, sin, lo venció todo. Se levantó de la tumba. He raised himself from the y dead. Se lo colocó nuevamente donde vino, a la diestra del Padre. He came back to where he came from, right next to the Father. Imagínate cómo el Padre lo estaba esperando. Imagine how the Father was expecting to see him. Si tú tienes quizás un familiar que amas mucho, if you probably have a family member that you love a lot, y se separa de ti, and he's away from you for a while, eso es difícil. ¿Cuánto crees que es difícil? It's very hard, isn't it hard? Duele. It hurts. Duele. It hurts. Quizás muchos aquí tienen personas muy lejos. Perhaps many of you have many family members that are far away. Y quisieran tenerlos cerca. And you long to have them near you. Imagínate cuando Jesús se fue del cielo. Imagine when Jesus left heaven. El cielo estaba triste. The heaven was very sad. Faltaba el Hijo de Dios. He was missed very much. Pero piensa cuando regresó. But remember, let's think about when he returned. De fiesta. There was a big party up there. Era el Hijo del Padre. Because the Father was happy. Así que este poema, para que lo tengas presente, this poem, so you may have it present, es una conversación. It's a conversation del Padre with the Father. Con Jesús cuando volvió a su lado. With Jesus when he returned by his side. Escucha el poema. Listen to it because it's going to be in Spanish. Regreso del Hijo. The return of the Son. Por favor, ¿puedo dar música? Muy, muy bien. ¿Cómo te esperaba, hijo amado? A la casa de tu padre al fin has regresado. Cuánto yo me regocijo a causa de ti. Yo me siento tan feliz pues que tú y yo nunca nos habíamos separado. Mucho te estuve extrañando aquellos 33 años que estuviste lejos, sí. Gabriel y Miguel venían a mí acompañados de millares de ángeles, alabándome y adorándome de manera sin igual, intentando ellos alegrar mi corazón afligido, porque de mi lado, Jesús mío, me tuviste que distanciar. Cierto que fue glorioso aquel día cuando naciste del vientre puro y santo de una doncella virgen, y las huestes celestiales cantaban: gloria a Dios en las alturas, en la tierra paz, buena voluntad para con los hombres. Mis ojos de amoroso Padre, yo nunca los aparté de ti, y crecer yo te vi en gracia y en amor, y con amor predicarle la perdida humanidad, que si ellos te aceptaban a ti, sus almas tú podrías redimir. Y aunque no te recibió la mayoría como el camino, la verdad y la vida, el remanente que te recibió, oh, alegró mi corazón. Más te declaro hoy, Jesús, de mi alegría, que cuando llegaron a tu vida los días de aflicción, como cuando aquella turba ciega te arrestó y tu angustia en Getsemaní, todo mi ser comenzó a sentir un dolor por mí nunca experimentado. Sabiendo la copa que habías de tomar, la maldita cruz y los asesinos clavos, mi corazón comenzó a sangrar. ¿Recuerdas cuando el agonizante dolor clamaste a mí con desesperación? ¡Padre! ¿Por qué me has desamparado? Hoy yo te voy a recordar por qué te sentiste cual hijo desamparado. Cuando desde mi trono santo con horror contemplaba yo tu rostro desfigurado, tu cuerpo triturado, y viendo el peso de todo el pecado sobre de ti, yo no lo pude resistir, y mis ojos de ti tuve que apartarlos, y un grito brotó de mis labios: Jesús, mi hijo amado. Los hombres piensan en su desconocimiento que porque yo soy Dios no tengo como ellos sentimientos, que también me estremece el dolor, como mi ser se estremeció al contemplar
tu cuerpo sangrando. Pero no solo yo estaba llorando, el universo completo acompañaba mi llanto, y de las arpas celestiales su música había cesado. Y aunque en profundo quebranto, los ángeles y los querubines, los arcángeles y los serafines nunca cesaron de decirme: ¡Santo, santo, santo! Pero cuando llegó el momento, por todos tan anhelado, el día de tu resurrección, toda tristeza desapareció y todo rostro se alegró. Cielo gritaba: ¡Jesús resucitó! ¡Jesús resucitó! ¡Venció el Cordero! ¡Triunfó el amor! Y el hombre perdido alcanzó redención. A Jesús, mi unigénito, el Cordero Pascual. ¿Cuánto gozo siento al pensar que tú y yo nunca más, nunca más nos vamos a separar? Dios te bendiga.